Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni June shata 24 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta 7 ai shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 57 kaw na 66, matsat 10 hta na rai nga ai. Shaloi, dai ma mying hpe kawa kaning ngu shamying mayu ai chye lu na matu, shanhte shi hpe lata dingsi dan ma ai. Shi kamgu pa hpyi la nna, shi a mying Yawhan rai lu ai, ngu nna ka dan wu ai. Shanhte yawng mau mat ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yawhan Baptista shangai wa ai lam hpe na chye lu ga ai. Anhte Katolik nawku hpung poi kaw e, ahkyak ai shangai poi nhtoi masum nga ai. Dai gaw, Madu Yesu a shangai nhtoi, Nu Maria a shangai nhtoi hte Yawhan Baptista a shangai nhtoi ni rai nga ai. San Yawhan a kanu yan kawa gaw Zakari hte Elizabet rai nna, asak kaba sai majaw, kasha n lu ai dinghku rai nga ai. Luka laika daw kaba 1, kaji 5 kaw na 25 hta, lamu kasa gaw Zakari hpe ga sa shana nna, na a madu jan kaw la kasha shangai ya na re. Dai ma mying hpe Yawhan ngu shamying na lam, masha yawng mung kabu na lam, Karai Kasang a man hta myi man pa ai wa rai na ra ai. Shi gaw kanu a hkritung e Chyoi pra ai Wenyi hte hpring tsup nna, Madu Yesu du sa na lam a matu, shawng tau nau hkyen lajang na rai nga ai. Rai tim, Zakari a kamsham ai myit n-gun kya ai majaw, tau nau tsun da ai lam dik wa ai ten du hkra, Zakari gaw ga n mai shiga mat ai. Shaloi ma shangai ai hpang, ma mying kaning ngu na kanu hpe san dat ai shaloi, Yawhan ngu jaw dat ai. Bai, kawa Zakari hpe bai san yu ai shaloi mung, kamgu pa la nna, Yawhan ngu ka dat ai hte, Zakari a n-gup hpaw wa nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam tsun da nga ai. Ya dai ni anhte mung, San Yawhan Baptista a poi hpe galaw shagu, Yawhan zawn, shi a hpang e du sa na, Madu Yesu hpe nambat langai tawn da ai, shagrit shanyem ai myit masin, tengman ai lam ni hta gwi gwi sakse hkam chye myit hte, sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lum Ai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam ni hpe gam grai na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e gaw, sampra ni a lam hte seng nna tsun gam gran ya na nngai. Dai ni na sampra ni a lam hpe tsun gam gran ai aten hta sampra ai IC2 a lam hpe anhte na la lu na ga ai law. Shing rai, ndai san pra ai Aisedu a kanu yan kawa gaw grai matsan ai, hkauna galaw sha ai yan rai nga ma ai. Karai Kasang a tara lam hta htep lahti rai kangka ai hku hkan sa shakut ai yan mung rai nga ma ai. Aisedu gaw kanu yan kawa si mat ai hpang, sut dagraw la na hpa mung n nga ai majaw, Madrid mare na sahti wa langai mi kaw ningchyang shang galaw hpang wa sai. Shi naw kaji nga ai kaw nna kanu yan kawa gaw tara lam makam masham lam ni hpe atsin ayang sharin achyin ya sai rai nna, jahpawt shagu shani tup galaw na bungli lam mahkra hpe Karai Kasang kaw ap ya ai lai kyang ni hpe lu la nga ai. Jahpawt shagu misa lawm akyu hpyi ai majaw, bungli sa ai lam hta galoi mung hpang hkrat hkrat rai nga ai. Rai tim, du ai hte rau gaw shi bungli hpe kangka ai hte galaw shakut nga ai a majaw, manang ni shi hpe n dawng manawn masham ma ai. Dai majaw, amu madu nta madu wa kaw e shawk mu ai. Shing rai, nta madu wa shawk ai majaw, jep sagawn yu yang, Aisedu hpang shi hpang hkrat tim manang ni hta grau galaw lu ai hpe mu lu ai majaw, shi a sun hta amu bai galaw na matu tawn da sai. Bungli galaw manang ni ya sha ya sha Aisedu lagawn ai lam bai shawk tsun tsun rai wa jang, teng n teng chye na matu, amu madu wa gaw lagim yu nga ai. Shing rai, lani mi Aisedu lagawn ai myit n rawng ai, kangka ai hte galaw shada nga ai hpe e shi a pai hkra hte galoi n mu yu ai masha lahkawng bungli galaw lawm nga ai hpe amu madu wa wa mu dat nu ai. Dai rai nna, sahti wa gaw kadai wa re ai chye na matu, sit sa wa yang, dai masha yan lahkawng gaw mat mat wa sai. Shing rai, sahti wa gaw, Aisedu, nang hpe bungli galaw karum ai kadai yan rai ta? nga san dat yu yang, Aisedu gaw, ngai kadai hpe mung n saw nngai, rai tim, ngai gaw shani shagu nye a Karai Kasang hte lamu kasa ni hpe kamhpa ai rai nna, Karai Kasang gaw shi a lamu kasa ni hpe shangun dat ya ya re ai rai na nhten, ngu nna sahti wa hpe bai htan ya ai. Dai sahti wa gaw shi a nchyang manang ni manawn gunglau ai hpe chye nna, ndai zawn chyoi pra ai masha hpe nye a nta e shaga da yang, shi a marang e Karai Kasang a akyu chyeju amyu myu jaw na re, nga nna nchyang ni a ningbaw shatai da sai. Gade n na yang, Aisedu gaw shi a sahti wa a matu mauhpa kumla ni hpe madun ya sai. Lani mi hta sahti wa a shayi sha si mat wa majaw, kanu yan kawa yawn hkyen hkrum nga ai rai nna, dai shayi sha hpe bai jahkrung ya nu ai. Bai kalang mi gaw Aisedu bungli galaw ai sun de sa kawan yu ai shaloi e, sahti wa gaw hka grai hpang gara wa ai, hkalup mayu ai, dai ten hta hkun hkraw ai aten re ai majaw, hka lu na shara tsan nga ai. Shaloi Aisedu gaw shi a mamdup shingna hte ga hpe kayat dat jang, hka hpaw pru wa nna, shi a sahti wa hka lu lu sai. Dai shara kaw ya dai ni du hkra, hka shi kasha lui nga ai re. Dai hka hpe kamsham ai myit hte lu ai, hka shin ai rai yang, ana ahkya amyu myu mai tsai shajang mat wa ai re. Aisedu gaw arawn alai kaja ai hte, Karai Kasang a tara lam ni hta htep lahti hkan nang nga ai hte, 1130 ning hta shi si mat sai. Aisedu si mat ai 40 ning na ai hpang, shi a moi mang hpe htu shaw la nna, ging dan ai shara hta bai lup na matu, shi a jinghku manang wa hpe yup mang hta shadan tsun dan sai. Rai tim, n galaw ya ai majaw, grai ja ai ana ahkya hkrum shangun sai. Dai hpang e num langai kaw kalang mi bai, shi a moi mang htu shaw nna, shagrau sha-a na lam yup mang hta tsun dan sai. Shaloi, dai numsha gaw jau sara daw ni hpe tsun dan nna, Aisedu a moi mang hpe htu shaw yu yang, mani mana sha si ai zawn sha rai, n hten n yat ai sha rawng taw nga la ai hpe mu ma ai. Shing rai, moi mang hpe e Madrid mare na San Andrew nawku htingnu ting hta e manam pyaw ai bat hte e hpring rai manam pyaw nga taw ai. Bai kalang mi mung, mung ting marang n htu mat ai majaw, hku hku ai hte ana ahkya law nga ai. Dai rai nna, marang htu na matu Aisedu a moi mang hpe Madrid mare grup yin hpai ginwan akyu hpyi ma ai shaloi, lakle sara kaba wa gaw, gara hku mung marang n htu na re, ngu nna jahpoi asawng ai hta n-ga, 2024 a laman hta marang n htu jang, ngai nanhte a lata hta si hkam na nngai, nga nna dagam dat wu ai. Shaloi jang lang ta marang jahtu dat wu ai. Shing rai, lakle sara kaba dai lamik kumla mu timung, tengman ai Karai Kasang hpe n kam ai myit ja nga ai rai nna, matsat ya na jang, shi dagam ai hte maren sat kau hkrum nu ai. Izidu a lamik kumla kaba ni dan leng nga ai rai nna, Sara daw Gregory 15 gaw shi hpe, Izidu hpe e Yesu hkauna galaw sha ai ni hpe makawp maga ya ai san pra ai masha re ngu shagrau ndau shana dat sai rai nga ai. Shing rai, nawku hpung a labau lam hte seng ai kaw na, dai ni san pra ai ni a lam hpe tsun ai lamang hta e ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Panghkak Jau Ginwang, San Patrick Training Htawn, lu su zup ra pa kaw shanu nga ai sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng gaw, Hkristu hta hkungga let Ave lit hkam wa jaw hte magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna mung, masa lam amyu myu a majaw, dai ning 2025 ning a matu ya she nambat langai lang laika kang dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng hte shikam dat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Aseng, San Luka Sara Ninghtawn, Ulang Pa mare kaw shanu nga nna, ya ten Manwun Hkanan mare nnan kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawnsin gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Anhte San Luka ninghtawn kata na hpung masha ni, 2011 ning kaw nna, hpyen majan a majaw, dum nta, yi sun hkauna, lu malu sutgan yam nga mahkra hpe tawn kau da let, hprawng yen hkawm ra mat ai mare buga mung masha ni yawng wa, dumbru dumbra rai hka bra mat ai shaning shi ning jan, buga dum nta hpe kau tawn da sai majaw, htinghput htingra yawng gaw maling mala rai mat sai rai nna, n-gun ja ai ni, nta masha, ahkum ara re ai ni gaw, hpyen majan sim wa ai hte rau buga de galaw sha hpang wa nga masai rai nga ai. Ayak ahkak re ai ni hte gaidaw gaida jahkrai n mai ni gaw, npawt nhpang gawde la na matu grai jam jau nga ga ai. Bai nna, ya ten jawng lung ra ai ma ni nkau ni gaw, jawng gade lung mayu ai rai timung, jawng shabrai n dang di n mai byin ai majaw, jawng n lu lung mat na masa nga ai ma ni grai law nga ai hpe mu mada lu ai. Kanu kawa ni rai timung, grai myit n pyaw ai. Rai timung, yu shalai let ma ni hpe ga tsun shatsawm n-gun jaw rai nga ma ai hpe mu mada ai majaw, grai myit n pyaw ai. Ndai zawn re ai tsinyam kaw nna anhte amyu sha ni alawan lawt lu na matu nang ngai anhte yawng akyu hpyi n-gun dat ga ngu, shigam dat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpang de shana dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Lai wa sai ten hta Tsawbung Jau Aseng, San Kalumban Sara Ninghtawn, Kahtan Kawng mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Manwun mare San Patrick Nawku Jawng Wang, RCM Camp langai kaw shanu shingbyi nga ai Mary Tsin Yu Bawk Ja gaw, ya ten Manmaw majan hta tatut shanglawm gasat nga ai myu tsaw share ninghkring hkum ngau shagu hpe Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai shaman chyeju hkam la lu mu ga hte, hpyen majan a majaw myit kaji karen hkrum raw nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang Lamai Awng La mahkawn da ai, Ja Ja I ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawbung Jau Aseng Maria Sara Ninghtawn, Wang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten, Miwa mung hunghaw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk pa kaw nna, myit dum nga ai, Mai Hkawng kaw nga ai, Atung Hkang Da hte, Gubawk yan moi ni yawng ngwipyaw hkam kaja let myit mang galaw sai, magam bungli lam ni yawng hta awng dang ai hte, galaw hkawm sa lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Tingshung kaw du nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, mungkan mungdan shara shagu hta byin nga ai majan lawan simsa mat wa u ga hte, anhte a Myanmar mungdan hta byin nga ai majan tsinyam lawan hkoi tsai simsa wa nna, rawt jat galu kaba ai mungdan byin tai wa lu ga matu, laksan kyu hpyi dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Manmaw Shadaw Ginwang, Namlimpa Jau Aseng, Pakarai mare kaw shanu nga nna, ya ten, magam bungli a majaw Pangwa kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Mugawng Jau Ginwang Namsheng mare na, Sanggalumban Nawku Jawng Wang kaw shanu nga ai, Nuji Libya Reji hte Waji kanau dum ta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara let hkap madat la lu mu ga matu nga nna mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Loi Dau Namhkai kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Janghawng kaw bungli galaw nga ai, Zinghang Teresa Htoi Lat kaw nna, dum nta buga Namhkai kaw nga ai nta masha ni, kanau luhkwi dum nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, nuba nulum yan nau ni, Jang Yawng pa kaw nga ai, du kaba Nawli hte kanau Htoi San dum nta masha ni, Lashu kaw nga ai, Ning Daw Shi Ting hte Gu Awng Htawn dum nta masha ni, Loi Gaw de nga ai, Ning Seng hte Gu Labau, Rat Tang Yawng ni yawng, ngwipyaw hkam kaja myit ngwi simsa let madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Saubung Jau Aseng, Banggaw Htingnu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangwin mare Saint Patrick Nawku Jawng Wang, RC Hpyen Yen dabang hta shanu shingbyi nga ai Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, ya ten hta, majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai mungchying sha ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa galoi mung bau sin makawp maga ya nga u ga hte, anhte a mungdan mung lawan ngwipyaw simsa wa u ga, mungchying sha ni yawng, shim lum ai hte sak hkrung hkawm sa lu mu ga matu nga nna, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Angela Nhkum Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Jat Ja I ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. He, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944515047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.